Om swastiastu, titiang Sandrina Malakiano, titiang wantah mbas ring duranegara lan ramarana boya anak Bali. Bapak titiang saking Eropa Timur, mungguing ibu saking tanah jawi. Saking mawon, mbas titiang meyuse kalih minggu titiang sampun jomene ring Bali. Mas sekolah, raut puput kuliah, lan ngawit mekarya taler ring tanah Bali. Rengwenten anak-anak enin titiyang saking napi, sampun pasti ke titiyang titiang titiyang 100% anak Bali. Jejelekan titiang niki titiang anak bule. Duaning punika titiang banget cumpu utawi mendukung nyarengin antuk bahasa Bali. Mang dene anom-anom utawi generasi muda bangge reng dewek lan kayun nyarengin ngajegang Uh, utawi melestarikan bahasa daerahnya ne Dumogi labda karya program mai bahasa Bali niki dumogi rahayu semeton sareng sami